Dendik borê to rê bes o. Şarê Dersim heş ra von hes. Wext verîd Dersim id yew merdim şin mîn daristan. Yew heş raşt yi yen. O nime merdim Hesen. Heş merdim vînen, la binê zaf veng xirab xwu ra vecen. O şin sêr Hesên. Heş oynîyen Hesen zaf terso. Hesir çimûn Hesên rîyen war. Hesen von, ez wiher domanon o, qey xatirî Xizîr ti qarîş mi nîyêb. Hes bira, qey xatirî Xizîr ti mi nîwêr. Bonê mi ra Hes bira. Mîn daristanê ma di guezîyer o dendik zaf. Nume to zîk Hes o, nume mî zîk Hes o. Ti dendik borî to rê bes o.